angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, birian mung ing malugmang Indu ning Anak mu, minantabe at diname keya kabang makabayube ya king krus. Pagkalumusan na king ing banal a Iglesia, mabiasa ya namang makiagum king pamaylasa nang Kristo, ba ya namang mangintulid milaw king pangasubli nang mebie. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. King kekaba ning bie na keti sulip, i Jesus midaun yang panalangin at menigapu yang masikan at menangis arapan na ning Dios a makapagligtas keya king kamatayan. Pauli ning migpakumbaba ya't memintu, pekiramdaman ne ning Dios. Bista't man iya ing Anak ning Dios, mebisa yang memintu king kapamilatan ning keyang kasakitan. At inyang meging ganap ne, ing meging penibatan ning alang anggang kaligtasan para karetang sablang mamintu keya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit at pakibat. Ing pakibat ta pu, iligtas mu ku, O Ginu, uli ning lugud mung e kukupas. Ulitan ta ya pu. Iligtas mu ku, O Ginu, uling ing lugud mung e kukupas. Ika, O Ginu, ing kakung santungan, e mu sa ipaintulut ing miras kaku ing kamarinayan. Ikabus mu ku, uli ning kekang katuliran, pakiramdaman mu ku, malagwa ka, saupan mu ku. Pakibat pu. Iligtas mu ku, O Ginu, uli ning lugud mung e kukupas. Maging anti ka sanang batu a kakung pisantungan, kutang matatag a kaku babie kaligtasan. Ika ing kakung maglualu at kakung kambilan, ban mipaligayang kalagyu, alalayan mu ku at patnubayan. Pakibat pu. Iligtas mu ku, O Ginu, uli ning lugud mung e kukupas. Iligtas mu ku king inumang dang silu kaku, uling ika ing kakung santungan. Karing gamat mu, ipanibala ku ing bie ku. Ika ing migligtas kaku, Ginu. O Dios, tune kang tapat. Pakibat pu. Iligtas mu ku, O Ginu, uli ning lugud mung e kukupas. Dapot keka ku manalig, O Ginu, kakung sasabian, ika ing Dios ku, ing bie ku atyu karing gamat mu. Iligtas mu ku karing kasalang ku, at karing lulupig kanaku. Pakibat pu. Iligtas mu ku, O Ginu, uli ning lugud mung e kukupas. O Ginu, ing kayapan mu alang kapara, makasadya para karetang ating takut keka. Ding sabla balu ra ing kekang ganaka, a kekang pagkalub karetang manalig keka. Pakibat pu. Iligtas mu ku, O Ginu, uli ning lugud mung e kukupas. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Mapalad ka, o Nuan a Birhen Maria, lipat ning e ka mate, pigtagumpen me ing korona ning metung a martir, siping ning krus ning Ginu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, o Ginu. Makatalakad ya lele ning krus nang Jesus i ima na, at ing babaing kapatad nang ima na, i Mariang asawa nang Cleopas, at i Maria Magdalena. Panakit nang Jesus kang ima na, at king pakamalan nang alagad a makatalakad karin, sinabi na kang ima na, "Babai, oyan ing anak mu." At ngana king alagad, "Oyan i ima mu." At manibat na kanita, inampunan ne ning alagad king pibale-bale na. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Ala ku pung akarapat, matua ya kanaku. Aku kanu magumilya. Balamu kapilan, medyu kakarug ku pu kanini. Balamu kapilan pa mu. Ngana pu nandin kapilan ta pa mamialungan ne. Kaybat kapilan pa mu, teacher ke. Ini pareho na keng pari. Ngeni baligtad kung bagya ing mundu. Atyu ya king puder ku ngeni ing kanakung teacher. Pero atyu ya pu keni kayabe tamu para magpainawa pa mu saguli. Kaybat na pu ning makaba nang pamagaral pasibayu king Roma. Palakpakan taya pu i Among Jason Miranda. E yu pu apapansinan. Bukud king pareho ke pung masanting, pareho keng maragul a mata, Among Jason. Nandin pu bayu ing misa, karin ke pu dinalan king arap, Among. Linapit ku pu karin ing kekatamung EMDC. Sabi na pun Tito Eddie kanaku, "Among, ot e ka makamatuling?" ngana kaku makanyan. "Dapat makamatuling ka." "Bakit pu?" ngaku makanyan. "E wari, pagmasusyan tamu ing Dolorosa," nganang makanyan. Ipaisip ku, wa pin ne, dapat migmatuling ku. Pero ing aldo ngeni, metung yang kafiestan. Agyang pang kayarap taya ngeni ing Virgen ning Pamagsalbat, masaya tamu ngeni. Inya ing gulisak tamu pa rin, agyang e yata makaing mitugma. Ing gulisak tamu pa rin, Viva Virgen Dolorosa! Marine la, marine la. Viva, ay, mekakalingwa la. Viva ya mu pu ing pakibat e, wari. Ulit, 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 ulit. Viva Virgen Dolorosa! Viva! Okay. Ngeni pung aldo ngeni, balamu man e makatugma, pero tutu ya namang fiesta, e ya mu kapigaganakan. Nune masaya la mu rin ding pusu tamu, kayabe ning Virgen, ning Indu ning Pamagsalbat. It's as if today, it's ironic. Biyernes pa mu mipaintagun at pagmasusyan taya ing fiesta ning Virgen ning Dolorosa. It's like we are celebrating Good Friday and Easter all together. Anti taya mung pagmasusyan ing Biyernes Santo at ing pamanyubling mebie sabe. And for that, I would like to begin with this short exhortations ning metung a Lebanese-American writer. King kaku pung pamagtagalog ngana, "Ang tuwa mo ay ang mismong lungkot mong hindi na nagpapanggap. Ang mismong pinag-iigiban ng tuwa ay siya ring balon na pinuno mo ng luha. Ano pa nga ba ang lalim ng hukay ng lungkot sa kalooban mo ay siya ring malalim na sisidlan ng tuwa mo. Ang basong pinaglalagyan ng alak mo ay siya ring basong sinunog sa init. Kapag masaya ka, tingin ka sa loob ng puso mo. Yung mismo nagpapalungkot sa iyo, siya ring pinagmumulan ng tuwa mo. Kapag umiiyak ka, tingin ka ulit sa kalooban mo. Makikita mo ang katotohanan na lumuluha ka dahil sa mismong magpapasaya sa iyo." Ngeni pung aldo, pitagun Biyernes, fiesta ning Mater Dolorosa, king aldo Biyernes. And thus, we can rightfully say today, we are really celebrating Good Friday. Uling fiesta man, ala tamung aliwang pigunaman at ganakan, pagmasusyan nune mu ing kalungkutan ning kekatamung Virgen Maria. Ing lungkut na bandang tauli, uling menalig at menaya ya, ya mu ring ing penibatan ning maragul a tula na. Ing Mater Dolorosa, ing indu ning kalungkutan, king keyang lungkut, karin na atuklasan ing tula. Is not it ironic? King metung a ima, masakit ing manganak. Ninu pu reng ima kekayu? Masakit pu, gang e ku pa aranasan. Bagya, atin ku ring karanasan ing pamanganak, aliwa mu pin ing linwal kanaku. Ing metung a ima, sutu, masakit ing pamanganak. But is not it ironic that the very pain of giving birth is also the pain that gives joy, not only to you, mothers, but to families? Ing lungkut at sakit ning pamanganak, ya mu ring mismung panibatan ning tula. And so today, ing kekatamung Indung Virgen Maria, it's as if we are celebrating his birth pains. Manganak ya naman, inya malungkut at manasakit ya. Pero aliwang klasing babait na. E mu metung anak, kaniti mu ring aldo, babait na ing Santa Iglesia. Babait na katamung anak na. At karin king lalam ning krus, malapit king kayang anak a makapaku king krus, makatalakad i Maria, manangis, magpaldas. In other words, ngaku pin kanita, Mary is standing under the cross of Jesus. Mary experiences standing under. Mary is the model of understanding. She remained by the side of Jesus, trusting the will of God for him and for her. Kayabe ning Maria i Jesus, king dalan papunta king lalabangan, angga king dalan papunta king kamatayan, ibat king kamumulan angga king katataulian, king bie at kamatayan, king tula at kalungkutan, kayabe i Maria. Ngana pin ning kanta, "Stabat mater iuxta crucem lacrimosa, dum pendebat filium." At the cross, her station keeping, stood the mother, mother mournful and weeping, close to Jesus to the last. Makatalakad ya anggang katataulian. Kalupa nang Jesus, memintu ya angga king kawakasan. At nganang sasabi king kapamintuan, tungkul king kapamintuan nang Jesus, ning kekatamung mumunang pamamasa, pauli ning migpakumbaba ya't memintu, pekiramdaman ne ning Dios i Jesus. Bista man ya ing Anak ning Dios, pebisa yang memintu king kapamilatan ning keyang kasakitan. At inyang meging ganap ne, Ya ing meging panibatan ning alang anggang kaligtasan para karing sablang mamintu keya. Uling memintu ya, mikabus ya. At iting memintu ngeni, yang meging panibatan ning kaligtasan. At deng sablang mamintu kaya, ngana ning pamamasa, alang anggang bie ing mipagkalub karela. At ing pekamimunang memintu kaya, ya pin ing indu na. It's ironic, ing anak, pemintuan ne ning kayang indu, menatili yang makatalakad i Maria lalam ning krus. Uling dakal ya man e aintindian, menatili yang mapamintu at makatalakad king lalam ning krus. Malungkut ya, pero menatili yang makatalakad. Malungkut ya, pero e tinakas i Maria. At atin ku pung mas malinong larawan. Atin tamung mas malino larawan kaniting kapamintuan uli ning kasalpantayanan at lugud. Ninu pu kasi reng ima kekayu? O kaya palitan ke pu, ninu na pu reng menganak kekayu? Yan. Istung ating bingut king bale, potang gumagaya ing anak yu, kapitangan bengi, nanung gawan yu? Takpan ye asbok. Kuma kong bulkasil, i-tape ye asbok. Potang ginaga ing metung anak kapitangan ning bengi, ugse me wari king kilwal ning bale uling masigla ya? Ali me. Ing metung a ima, nanung gawa na? Potang ginaga ya, kaulan ne ning ima ing anak. Potang ginaga ing anak mu, kaulan me at pagkanta me. Potang ginaga ya, sangkap meng gatas. Potang ginaga ya, o ining mas malino larawan ning kapamintuan. Potang ginaga ing metung anak, ing metung a ima, talakad ya, kayabe ing anak na, at tumerak ya, kabang gagaga ya ing anak na. Talakad ya, sabe ya king gaga ing inda. Tumerak ya, kabang gagaga ing anak, anggang tuknang yang gagaga ing anak. Because that is the order of love. Ing utus ning lugud. Potang minutus ing lugud, talakad ka at manatili kang lulugud. Ing metung a taung malungkut, pero tune lulugud, e ya tumakas. Nune tumerak ya, maski pa malungkut ya. Bakit? Simple mu. Uling lulugud ya. At ing taung lulugud, kapilan man e ne lakwan ing kaluguran na. Pilan na waring beses, e me aintindian ing asawa mu, pero mibangun ka't paglutu me pa murin. Bakit? Uling kaluguran me. Pilan na waring beses, e mu ne balung patinwan ing anak mung magrebelde, pero sesen me pa murin at intindian me. Bakit? Uling kaluguran me. Pilan na waring beses, mapagal ka king obra mu, mapagal ka king pamanyuyu king pisamban, at e mu aintindian ing kekang gagawan. Pero mumunta ka pa murin at daratang. Bakit? Uling ing lugud. Dakal pang bage ing e mu na balu ing gawan mu, pero sasadsad mu. Bakit? Uling lugud. Arapan da reting kapagsubukan king bie, dakal tamu taung akit, mibangun kaybat ning pangasakab, mebiasa kayaring migkamali, migpatawad kayaring menasakit, sinulung kayari dang kewalan at kematen. E ta ngan balu ing malilyari, pero pipilitan tamung pakiintindian, uling atin tamung kaluguran a mamasa kekatamu. Awa tutu, siguru atin ta ngan sangkan para sumuku. We have all the reasons to give up. Pero kekatamu ngan atin sangkan para sumuku, atin yang babie sikanan ing Apung Ginu, ban misundu ing kekatamung lugud. Kalupa nang Maria, saksian tamu at danasan ing marakal a kasakitan, kamatayan king bie. Pero kayabe na sana, talakad tamu, manalangin, ban e mu kamatayan ing kekatamung akit, nune king arapan ning kamatayan, apihu ta na ing pamanyubling mebie. E wari pu potang malungkut ka, ing panamdaman mu kulang ka. At potang masaya tamu, feeling tamu, kumpleto tamu, uling masaya tamu. At balu yu pu ba, ing tula at kalungkutan, kailangan lang datang king bie tamu. Ing tula at kalungkutan, kailangan ta lang pareho king bie tamu. Ing pamananggap at pamamie, e la aliwang bage. Bakit? Joy and sorrow are not different realities. Makananu? Pota palang malungkut ka, lalalam ing kekang kapilubluban. Balamu kulang, pero ali, potang malungkut ka at pakiramdam mu ala kang laman, ing buri na palang sabian, kukulkulan na ning Dios ing kekang kapilubluban, ba neng katmuan king tula nang alang kayangganan. Sorrow is a preparation and prerequisite for joy. Pota namang masyadu kang malungkut, tatakas ka. Pota naman masyadu kang masaya, makakalingwan ka. Inya ing panagkat kekatamu, king tula man at kalungkutan, be mindful of what you feel. Potang malungkut ka, e ka tatakas. Potang masaya ka, e ka mangalingwan. Manatili kang makatalakad, nanu man ing kekang panamdaman, manaya ka king grasya ning Dios. Ngana ning metung a Indianong sinulat, "Sadness gives depth. Happiness gives height. Sadness gives roots. Happiness gives branches. Happiness is like a tree going into the sky, but sadness is like roots going down into the womb of the earth. Both are needed. And the higher a tree goes, the deeper it goes. The bigger the tree, the deeper its roots will be. In fact, it is always proportion. That is its balance." Ing metung a Kristiano, kalupa nang Maria, e na takasan ing kalungkutan. Bagkus balu na, ing kalungkutan, metung ya mung kapagsadian king tulang alang kayangganan. Amen. Ngening makatipun tamu magmasusi king kapigaganakan ning Nuan a Virgen Maria de los Dolores, gaganakan ning dake gimpanan na king pangatatag ning mistikung katawan nang Kristo ing keyang banal a Iglesia. Aduan ta king Dios ing sablang kailangan tamu, ban atuparan ing kaburian na. Kambe nang Maria, anting kekatamung talataid at talasaup, nga tamung manalangin: Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ing Santo Papa, ding sablang obispo, ding pari at relihiyosa, at ding sablang Kristiano, atuklasan da ing sikanan makatupad king karelang katungkulan kapamilatan ning alimbawa nang Mariang Indu ning Santa Iglesia. Panalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ding sablang mamuntukan king gobyerno, pagkapilitan dang apairal ing kapayapan at makaganap mitmung katapatan king karelang katungkulan. Panalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ding pakakalulu at ding magkasakit mabiasa lang sumuri at makibat king kasakitan a karelang daralanan. Panalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ding talaturu, king karelang pamikalat belwan king lugud at katutuan, karin la manalumpakan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Para kekatang ngan, itang memalen ning balayan Kristiana, mabiasa ta sanang tupad mitmung kagiwan at lugud, king kaburian ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Maligayang Ibpa, inatad mung minuna kang Maria ing mayap a balita ning kaligtasan. Ipanigapu mi ing kambe ning Virgen Maria, akilala mi ya king kasakitan at kalungkutan. Sasadya mu la ring pusu mi, ban tanggapan ing tula mu't kaligtasan. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Sabla-sabla keka, ika ing milyari, ya ding ain mi keka lang pagdamutan, ing mabilug kung bie, pusu at kaladua. Matula mu sanang tanggapan. Yahweh, ain mi kekang tanggapan, ain kekaming daralan. Yahweh, ain mi kekang tanggapan, ain kekaming daralan. Ibungan ning pagal at pamanintunan, matula ing magdala kekami la yayampang, paniga kami la taung mangailangan. Kapatad mi la keka, Yahweh. Yahweh, ain mi kekang tanggapan, ain kekaming daralan. Yahweh, ain mi kekang tanggapan, ain kekaming daralan. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios ning pakalulu, tanggapan mu sana ing ikapuri ning kekang lagyu, ing panalangin at ain a yampang mi keka, kaniting pamiparangal mi king Nuan a Virgen Maria. Kabang makatalakad yang darame siping ning krus nang Jesus, binye me kekami anting malugud ming Indu, iti ngan aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kabang parangalan mi ing Nuan a Virgen Maria, mapalad yang dili karing sablang babaing mala Virgen, a kekang piniling maging indu ning bugtung mung Anak, king kapurian ning Banal a Espiritu, king kayupayan ning Banal a Espiritu. Ing Virgen Maria meging tune ning indu ning kekang Anak, a beit nang timong sala ning meto yatu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kaming alang tuknang babie kapurian keka, ngaming kakanta. At Dios kang mayupaya, mitmu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Banal, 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 Ginu, at Dios kang mayupaya, mitmu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, king kataas-kataasan. Hosanna, Hosanna, king kataas-kataasan. Banal, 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 Ginu, Dios kang mayupaya, mitmu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Banal, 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 Ginu, Dios kang mayupaya, mitmu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Gloria king karatan, king lagyu ning Ginu. Banal, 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 Ginu, Dios kang mayupaya, mitmu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Banal, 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 Ginu, Dios kang mayupaya, mitmu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Ika pin ing banal, o Ibpa, ibat pa king kamumulan ning yatu, dinake mu na kami king kayapan ampon lugud mu, ban kaming maging banal antimo nung makananu kang banal. Balikdan me karing mata mung mapamakalulu iting kapulungan a makapadurut keka. Itubud me ing kekang Banal a Espiritu, ban lukuban na la at pabanalan deting ain a yampang mi keka, ban magawa lang katawan ampon daya ning Anak mung kaluguran, i Jesucristo, kaya kami meging anak mu mu naman. Kanitang mewala kami ampon melili, at e mi ne akit ing dalan pabalik keka, lalu mu pang pepakit ing pakalulu mu kekami. I Jesus, ing kekang Anak, ing bukud mung banal, at alang kamalit-malit king e matulid, penibala ne ing sarili na karing gamat mi, at pepabusta nang mipaku ya king krus. Dapot bayu na la inatsiat ding gamat na pilatan ning banua at yatu, king alang anggang waga ning kekang tipan, pignasan meng pigmasusyan ing Paskua kayabe ring keyang disipulo. At tatandanan mi pa kabang mamapun la, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at dinwang ne karing disipulo na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, ngening kamalayan ne ing isut na ngan ing sabla king keyang sarili, king kapamilatan ning dayang bubu na king krus, kinua ne ing kalis mitmung alak, pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri, binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang ya, bakas ning panaun, ing wakas ning panaun. Daraptan mi ya iting kapagmasusyan anting kapigaganakan kang Jesucristo, ing kekaming Paskua at alang anggang kapayapan. Pagmasusyan mi ya ing keyang kamatayan at pangasubling mebie, kabang paninayan mi ya itang mapalad aldo potang mibalik yang pasibayu king kawakasan ning panaun, ban pagkalaman na kaming ganap a tula. Uli nita daraun mi keka, Dios ming tune at e kukupas katapatan, ing sakripisyung misusut king ketawan king kekang lugud at pamakikaluguran. O Ibpa, balikdan ming mitmung lugud ing kekang familia, inaus mung makirake king metung mung sakripisyu nang Kristo. Layun pagkalam mu king upaya ning Banal a Espiritu, meulu king nanumang pamisasagsagan at e pamikaintindi, ing mibuklud-buklud kami king metung mung katawan. Papanatilian mu ke ngan misasanmetung king kasalpantayanan ampon lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo. Saupan mu keng abe-abe mitalakad king kekang kayarian, anggana king aldo talakad kami arapan mu king kekang kakarinan, ban makiagum king bie da ring banal, kambe ning Nuan a Virgen Maria, kambe nang San Jose ing kayang esposo, at ding apostol, i Santiago at ding kapatad ming meangu a bie, a panibala mi king kekang pakalulu. Kanita, mikabus na king sablang a lino ning kamatayan, miyuli na kami king kakarinan a sidya mu para kekami, king bayung pamaglalang, at idalit mi ing sunis ning kapasalamatan, kambe nang Kristo, ing Ginu ming sinubling mebie. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Alleluia. Amen. Alleluia. Kambe ning maragul a kapanaligan ampon lugud king Ibpa, maus tamu kaya ngeni kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristong Ginu at kapatad tamu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok, nune ikabus Ikabus mu kami king sablang marok, O Ginu, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mitimawa king pamanalipan ning kasalanan, at mikabius alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios, a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing keyang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. King masayang paralan idake ta ngeni king balang metung ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Kordero ning Dios, ikang milalako karing kasalanan ning yatu. Pakaluluan, pakaluluan, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako karing kasalanan ning yatu, ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo Jesucristo ing Anak ning Dios at Anak nang Maria, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapapalad tamu, ikatamung mayayaus ban makirake king bie at misyun nang Cristo. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Purian me ing Ginu, o kaladua Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pasalamatan da ka alang likat king sakramento ning alang anggang kaligtasan, a kaybat mi pa mung tinggap. Mapakumbaba ming ipanigapu, ikaming migaganaka king lungkut a penamdaman ning Nuan a Virgen Maria, king lilung ning krus nang Kristo, asundu mi sanang gagampanan para king mabilug a banal a Iglesia, ing makaligtas nang pamailasan ning Ginu ming Jesucristo, a mabibie ampon magari mangga man king alang angga. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung familia at pakamalan king bie. Ipagkalub na sa ning pekamalala makapagnasan ning kekayung pusu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, pamatulan ye ing Ginu, lipat ning kasakitan. Salamat king Dios. Viva Virgen Dolorosa! Viva! Viva Virgen Dolorosa! Viva! Palakpakan taya pu ing kekatamung Indu. At pasalamatan tala naman pu reng kamadero at deng deboto ning kekatamung Virgen Dolorosa. Palakpakan tala pu. Imingat ko pu king kekayung pamanuli. God bless pu.